Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nan lôn Teungku Khairullah ataupun Habib Khairullah. Habib. Asai lôn Peureulak Paya Meuligoe. Di Pulo Besar noe lôn tuan ka treb lé inoe dari thon 2009 sampai inoe hat. صل وسلم على المعلم أحمد. Jadi, permasalahan sejarah Pulo Besar. Pulo Besar Sultan Arifin Ismail adalah cuco kepada Rasulullah, aneuk kepada Zainal Abidin. Cuco kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, berketurunan Rasulullah. Ya. Jadi di Pulo Besar nyoe na makam-makam ureueng Aceh. Tok Janggut, Tok Putéh dan tujoh adik-beradik. Ya. Jadi masa Khalifah Wali Songo, Sayyidul Syekh adalah roh geuh Sultan Arifin Ismail. Di para-para Wali Songo gak teurimong peunutoh bak makam, bak Sultan Arifin Ismail. Watèe gobnyan di sinoe? Watèe uroe jih. Jameun Wali Songo. Berarti keunoe geujak? Keunoe gak cok peunutoh. Ban sikureueng geuh? Ban 10 geuh. Oh, tahu terus tu? Syekh Siti Jenar. Oh, ya, ya, ya. Tapi nyan hana sejarah? Nyan dipeungeut. Syekh Siti Jenar adalah keturunan Rasulullah. Bersanad, trok sanad nyan kepada Siti Fatimah. Berarti bacut lôn tanyong nyang lôn deungoe cerita di Aceh. Gobnyan geumeungaku peue? Mauhid nyang Wahdatul Wujud. Nyan Wahdatul Wujud lagèe contoh Hamzah Fansuri. Nyo, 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 nyo. Nyan propaganda ureueng. Propaganda ureueng, maka meunyoe tapike ngon ileumèe logik. Ya. Mungkin man wali Allah teumupoh sama saban wali. Ya, betul, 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 betul. Sedangkan ureueng nyan ureueng nyang meurumpok peutunyok dari Allah dan ilham. Ya. Mungkin kelebihan hana saban. Berarti cerita nyan kot nyang koh takue, Hana. Nyang meutitik darah kalimah Allah, Allah, hana berarti cerita nyan. Hana. Nyan dipeugah propaganda oleh puak-puak yang menyesatkan, yang memburukkan keturunan Rasulullah maupun ulama sufi di Indonesia. Astagfirullah. Ya, ban. Berarti Syekh Siti Jenar nyan roh dalam wali 10. Wali 10. Cuman dipeugah wali 10. Balek, siputeuk, sebelum lanjut. Nyang lôn deungoe Wali Songo nyoe peue memang asal dari Aceh atau dari Jawa? Syekh Zainal Abidin. Oh, Syekh Zainal Abidin dari Aceh. Berarti lam sikureueng nyan na ureueng Aceh? Ureueng Aceh sidroe. Syekh Zainal Abidin. Peue nan nyang meunyoe nama Oh, Syekh Malik Ibrahim. Nama gelaran? Syekh Malik Ibrahim. Dalam sikureueng nyan Syekh Malik Ibrahim. Sidroe. Dan bapak Wali Songo Syekh Malik Ibrahim, makam gobnyan di Sabang, bak makam 44 aulia. Di Pulo Sabang. Ya, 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 ya. Ya. Jroh nya. Kemudian? Makam-makam ulama-ulama sufi Aceh di Masjid Kampung Hulu na, habis nyan di Masjid Tanoh. Dan trok Kedah, lé Putri Lindungan Bulan. Jadi le makam-makam ureueng Aceh, ulama sufi nyang agama keunoe Semenanjung. Semenanjung, le di Pusom. Le di Pusom. Jadi beugadôh sejarah. Jadi maka jih ureueng Aceh, ureueng Melayu, ureueng Indonesia gadôh sejarah. Hana meuho sejarah udép. Ya, Berarti bangsa yang bodoh, bangsa yang lupa akan sejarah. Akan sejarah. Sejarah sendiri. Sejarah sendiri. Alhamdulillah. Berarti di sinoe kubu Tok Janggut. Nan asli, nan turi? Nan aslinya Syekh Muhammad. Syekh Muhammad. Tok Janggut, Tok Putéh, cuco kepada nyang peugöt Masjid Baitul Rahman Banda Aceh. Nyang sigohlom iték Belanda? Sigohlom iték Belanda. Cuco. Cuco gobnyan. Cuco nyang peugöt Masjid Baitur Rahman. Ha. Nyang sigohlom iték Belanda. Nya, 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 masjid awai, masjid awai. Insya Allah, Aceh akan muwoe-muwoe lom bak that apabila ureueng Aceh meusaboh bak ngon ulama sufi. Ya. Jadi Abuya Muda Wali na geuteubiet surat wasiat Abu Krueng Kali, Abu Ibrahim Waila. Geuteubiet surat wasiat geuyue peudong masjid di Meulaboh seuluwah 200 kali 200 untuk perhimpunan ulama, musyawarah ulama. Surat pernyataan nyan na bak Abu Usman Nurul Fauzi ataupun bak Abu Usman Peudeueng nyang ikheun-kheun di Aceh. Ya. Nyan ban. Jadi nyang mat pusaka masjid nyan, nyang ipeudong masjid nyan adalah Abuya Muda Wali, Abu Krueng Kali, Abu Ibrahim Waila. Jadi apabila ureuëng Aceh peureulée teudong agama Allah khalifah di bumoe Aceh, keuneuk harus ikot ureuëng arif billah, yaitu nyang ka geupeuteuntée di Abuya Muda Wali, di Abu Krueng Kali, di Abu Ibrahim Waila. Ya. Bak soe? Bak Abu Usman beserta bak pengikut-pengikut gobnyan. Ya. Nyan ban. Barang, jadi masjid nyan tujuan untuk peudong agama Allah, untuk perhimpunan seluruh ulama-ulama donya di Aceh. Dan di sinanlah akan geupeulahé sidroe pemimpin nyang adé, Malikul Adil nyang akan memerintah dunia. Amin. Ya, ban. Jadi le ureuëng Aceh hana muphom sejarah peue tujuan Abu geupeugah masjid nyan di Meulaboh. Ya. Jadi ureuëng Aceh harôh meusaboh, harôh woe sajan para ulama untuk peudong daulat Allah. Aceh akan teudong khalifah, Aceh hana pernah lam sejarah merdeka. Jadi teudong nanggroe Aceh dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi barang siapa yang menentang para-para ulama sufi ataupun wali-wali Allah, dalam Quran apa? Syirik, murtad, kafir. Ha, jadi lôn salah sidroe adalah didikan Abu Ibrahim Waila. Geupulang lôn bak Abu Usman, jadi sejarahnya lôn tuho. Disangkira na ureuëng tanyong, ék tapeuleuh, insya Allah. Ék tapeuleuh. Ya. Jadi beutateupeue bacut. Kiblat umat Islam nyang keuphon di Baitul Maqdis. Di saat Baitul Maqdis dikuasai oleh munafik, maka geucabutlah nur nyan di Allah, geupinah keudeh Ka'bah. U Mekah. Ka'bah. U Ka'bah. Maka pakon di ureuëng nyan geuboh masjid di Meulaboh, pusat kota Ahlussunnah wal Jamaah. Ya. Teuntée na maksud nyang teurahasia, ya, nyang hanjeuet taungkap lom, tabuka lom. Ya, betul. Ya. Ka'bah ka dikuasai oleh Wahabi, lagée seperti Raja Salman. Raja Salman peurampas gunci Ka'bah bak jaroe keuturonan Rasulullah. Sebab lôn dari keuturonan Bani Hasyim. Keuturonan lôn Bani Hasyim daripada Sultan Alaiddin Said Maulana Abdul Haji Shah. Ya, nyan neupeuleueh bacut sampai trok watée. Pendiri Islam se-Asia Tenggara. Peureutôh-thon Islam menguasai di Kerajaan Peureulak, rot khalifah Kerajaan Peureulak berpindah keudeh bak Ahlul Bait, bak keuturonan Rasulullah keudeh bak Malikul Saleh. Di Geudong. Di Geudong. Peureutôh-thon Islam di Geudong, maka hancolah keputusan Islam masa Khalifah Iskandar Muda, Sultan Ahmad Shah Melaka, Laksamana Cheng Ho dengan Sultan Utsmaniyah. Jadi anco Islam di nanggroe Aceh dikirém sidroe ureuëng nyang mempelajari syariat Al-Quran, yaitu Suno Okronyo. Suno Okronyo dikirém ke Aceh dan seluruh Asia Tenggara untuk merusakkan Islam dari dalam. Nah, Mustafa Ahmad Atatürk dikirém ke Turki untuk membunuh Raja Utsmaniyah Turki. Jadi Raja Salman dikirém ke Mekah untuk membunuh keturunan Rasulullah, merampas Ka'bah bak jaroe keturunan Rasulullah. Jadi Ka'bah dikuasai oleh Wahabi. Ha, Wahabi, Ka'bah ka kuto. Maka ureuëng arif billah di nanggroe Aceh, keturunan Rasulullah dan keturunan Saidina Ali di nanggroe Aceh, termasuk ulama sufi, ureuëng nyan ka geuteupeue dari awai, ka kasyaf. Maka geuyue peugötlah saboh masjid untuk kebangkitan Islam, untuk kebangkitan Islam dan penghimpunan umat seluruh dunia di Aceh Barat. Maka kebangkitan Islam tetap di bumoe Aceh, hana laén teumpat. Sebab na geupeugah dalam wasiat Nabi Khidir bak Syekh Abdullah Kuala, bak Syah Kuala dan bak Raja Iskandar Muda. Ya. Ha. Di Aceh akan geupeulahé sidroe peumimpin nyang adé teupiléh dalam golongan Bani Azam. Soe? Allahu a'lam bissawab, hanya para wali dan nabi dan Allah nyang teupeue soe peumimpin nyang adé nyang akan geupeulahé, nyang akan geupeulantik di ulama-ulama sufi. Ya. Baik, berarti sehubungan dengan wasiat Nabi Khidir memang na lôn pelajari dan lôn baca-baca. Memang masa antara masa memang terbukti lagèe lam nyan, cuman mufhum jih nan 1440. 1440. Ha, kiban po? Mufhum jih 1440. Mufhum akan lahé sidroe peumimpin 1440. Ya. Ya. Dan bala petaka pih 1440. Ya, betul, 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 betul. Nyan 1440 nyan bacut masa lôn beuet alèh ba. 40 thôn likot memang na pernah lé gurèe lôn. Teuingat lôn geukheun 2020. 2020. Nyang geukheun berarti bata lôn SD, kapreh hanya 2020, bèk kamat haba lôn, kana lôn kon ulama kon nabi. Di Aceh akan terjadi saboh peukara, meunyoe gèt-gèt that, meunyoe brôk-brôk that. Ya. 2020. 2020. Meunyoe ka 2019, takalon masa. Nyoe kon teungoh masa kacau balau cit. Jadi, 1440 akan lahé sidroe peumimpin nyang adé. Peumimpin ka lahé. Ya. Ha, cuman buta hati hana tatém seutôt. Ka geupeulahé cuma hana deuh. Ha, sabab hana taseutôt, hana taturi. Hana taturi. Ya, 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 ya. Ya. Teuh nyang geukheun Al-Mahdi ataupun Malikul Adil, yaitu wali kutub. Wali kutub yaitu nyang geukheun Sayyidul Syekh. Sayyidul Syekh nyoe adalah setiap 100 thôn gadôh sidroe meugantoe sidroe. Ya, ya. Yaitu wali Allah. Wali ramé tapi utusan nyang udép sidroe sagai. Ya. Yaitu wali kutub. Nyang mewarisi seluruh tarekat bak jaroe gobnyan mandum. 44 boh tarekat bak jaroe gobnyan. Man ahli mursyid seluruh donya mandum na ahli mursyid. Ya, ya, betul, betul. Ha. Tapi mandum bersanad kepada Sayyidul Syekh, dari Sayyidul Syekh keudeh bak Rasulullah. Keudeh bak Rasulullah. Berarti nyang mantong, berarti mantong na beliau atau Beliau di Aceh. Di Aceh. Ha. Di Aceh. Hana taturi sebab hana tatém seutôt. Hana tatém seutôt. Di Aceh ureueng nyan. Ureueng nyan hana rôh lam peumeurintah. Ha. Hana rôh lam peumeurintah ureueng nyan. Teuma hana tatém seutôt tanyoe. Hana tatém saboh. Jadi untuk peupeudong nanggroe Aceh harôh teudong droe dilèe. Betul. Ha, nyoe tauhid hana, iman hana. Kiban cara mah, taneuk peudong nanggroe Aceh. Ya, ya. Teuh nyang kheun kafé, ternyata keu ureueng kafé nyang deuh-deuh saat nyoe. Ya. Jadi geupeugah di Allah lam surah Qul ya ayyuhal kafirun, lakum dinukum waliyadin. Kheun Allah, agama Kristen bagi Kristen, Tuhan Kristen bagi Kristen. Ya, betul. Tuhan Hindu bagi Hindu, agama Hindu bagi Hindu, dan agama-agama lain. Hayu teuntèe di Allah. Seusungguh jih taufik dan hidayah dari lôn, sapa nyang lôn nyang nak kehendaki, lôn akan lôn bi, kheun Allah. Betul. Jadi nyang kheun kafé ureueng Islam nyang hana meuhuköm huköm Allah. Jadi apa kheun, Quran, undang-undang huköm Allah ka na. Ya. Cuma han itém pakai, ipakai undang-undang negara. Negara. Ipakai utak-utak manusia. Betul. Barang siapa nyang hana itém meuhuköm huköm Allah nyang kafah, fahuwa kafirun. Jih lah kafé. Man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Jih lah kafé. Jadi, untuk peudong nanggroe Aceh, bèk meuhuköm ngon huköm manusia, meuhukömlah ngon huköm Allah nyang kafah. Alhamdulillah, bacut treuk, berarti teuntang masalah peujuangan geutanyoe Aceh. Yoh awai masa droeneuh, almarhum Wali Nanggroe, Allahummaghfir lahu warhamhu. Peujuangan nyan di Teungku Hasan droe watèe lôn salah sidroe cit na lôn duek di Eropa. Ya. Jadi masa self government nyan lôn sangat lôn muphom. Ya. Nyang teuntang self government di Eropa, di Denmark lôn tuan sidroe. Mungkin ureueng Eropa ituri lôn. Ya, ya. Teungku Peureulak. Teungku Peureulak. Teungku Peureulak. Jadi Teungku Hasan sidroe nyan keuneuk peudong saboh daulat Allah. Cuma di bawahan gobnyan le pengkhianat, le ureueng keunong peunyakit al-wahan, peunyakit cinta donya nyang mati. Ya, ya. Seubahagian ureueng Aceh nyang ka keunong peunyakit pengkhianat donya. Hana meunerimong, hana itém teurimong amanah, hana itém jaga amanah nyang ka geuamanahkan. Ya. Jadi seucara rahasia, donya nyoe, Malaysia, Indonesia dan nanggroe laén ka geumat di wali Allah, cuman Hana geupeudeuh roh, hana geupeulahé lom. Hana geupeulahé. Sabab di Aceh nyoe geupeugah laju di ureuëng arif billah ulama sufi, hareuem peubeureutoh budi. Sabarang sapa nyang peubeureutoh budi kacau nanggroe Aceh, binasa. Secara rahasia nanggroe Aceh ka geumat di wali Allah. Ya. Cuma geuyue buka mata ureuëng Aceh, geuyue mita soe kah nyang akan mé Islam nyoe keupada Rasulullah, yaitu wali-wali roh geuh ya Allah. Ya. Sabab wali Allah na i nanggroe Aceh. Ya. Sabab peue? Ekonomi politik Yahudi mat. Ureuëng Islam, hana geupeugah di Rasulullah, ureuëng Islam leumoh bagaikan buih dalam lautan. Ureuëng Islam ramé, tapi leumoh. Hana keukuatan, hana daya, hana upaya. Digila-gila tanyoe bak ureuëng kafé. Karena ureuëng Islam ka beupeucah beulah, hana lé mumat bak Al-Quran dan bak hadis. Hana lé ikot pewaréh roh geuh lé Rasulullah. Diikot dah, diikot barat. Maka hanco ureuëng Islam dari dalam. Nyan meunan rakan-rakan, secara ringkas walaupun memang hana habéh, karena nyoe memang kamoe bertemu sigoe dan insya Allah. Nyan bacut treuk peusan dari droeneuh bacut keupada tanyoe Aceh nyang na di Aceh dan tanyoe Aceh nyang na lam peurantauan. Jadi, apapun ureuëng Aceh harôh meusaboh bak taloe Allah. Ureuëng Aceh harôh tuha ngon muda, harôh cok syariat beuna, ileumé tarekat beuna. Sabab syarat-syarat jeuet keu peungikot Malikul Adil, ureuëng ahli zikir. Apabila geupeulahé lahé bagaih Malikul Adil, maka ureuëng-ureuëng Islam munafék nyoe mandum maté, geupoh mandum. Nyan ban dajeue ka lahé, dajeue sajan geutanyoe, cuman tanyoe hana taturi dajeue. Dajeue angkeuh ureuëng nyang hana meuhuköm ngon huköm Allah. Dajeue buta maté até. Ha, dajeue siblah. Maka jih di Meukah, sinan kalon di Meukah, soe-soe ureuëng jak u Meukah, polis nyang jaga Meukah mandum lambang mata satu. Ha, seperti? Ha. Polis. Ha, polis. Mandum lambang mata satu. Nyang jaga Ka'bah. Khusus nyang jaga Ka'bah? Jaga Ka'bah. Mandum seluruh. Tak ada berarti. Pak meuripek? Bak pangkat jih na. Bak pangkat? Bak pangkat jih na. Betul. Ha. Tak ada berarti. Lambang mata satu itu lambang sihir. Lambang sihir. Ha, ya. Maka ikheun mata satu. Mata satu, ya. Jadi, nyang ikheun Imam Mahdi adalah Sayyidul Syekh. Jadi, di saat Rasulullah hana lé, geukheun di Rasulullah, apabila lôn berpindah tempat, pintoe ileumé bak Saidina Ali. Ya. Turun meunurun, turun meunurun, trok keunoe u Aceh mandum. Betul. Ya, jadi ureuëng nyoe hana mupat. Ana khazinatul ilmi wa Ali babuha. Ha. Jadi hana mupat. Jadi tuha ngon muda angkeuh kana syariat tamong tarekat. Ha, tarekat cok tarekat nyang beusanad. Ha, na cit tarekat nyang teupusom-pusom bak ulama-ulama sufi. Ha, jak mita di Aceh. Nyang keumeunan syedara meutuwah bansa lôn bansa Aceh, ya, nyoe khusus nyoe video nyoe tatujukan kepada bansa Aceh karena memang tapeugah haba lam bahasa Aceh. Jadi payah tamuphom lé bak bansa Aceh. Insya Allah meunyoe ka muphom droe bansa Aceh, insya Allah ureuëng laén mungkin leubeh muphom kadang-kadang daripada geutanyoe. Di ureuëng laén, suku-suku laén dipelajari tentang sejarah bansa droe sendiri, tapi pada umumnya ureuëng Aceh jinoe geubeuh sejarah droe geuh, bahkan sebahagian pada ureuëng Aceh ditutupi sejarah Aceh bék jiteupeue lé cucoe-cucoe keue. Nyang keumeunan keuadaan Aceh dan nyoe keuh alhamdulillah, ringkasan singkat daripada Teungku Khairullah. Khairullah. Teungku Khairullah dari Peureulak Paya Meuligoe. Ucapan terima kasih kamoe kepada droeneuh ateueh penjelasan, semoga bermanfaat bagi bansa Aceh. Oh noe mantong, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.